Sesolahan kecak sampun katah kasaksiang wisatawan ring Bali. Sakéwanten rauh mangkin, wénten sesolahan kecak Sang Hyang Api sané kasolahang majeng wisatawan olih Désa Adat Batubulan, Gianyar. Sesolahan kecak Sang Hyang Api puniki wantah asiki ring Bali, mawinan ketanyané kecak ngunggahang cerita Ramayana, sakéwanten ring Pura Puseh, Désa Adat Batubulan, mabinayan, kanan pingi tur klasik Bali kantun kalimbakang. Sesolahan kecak kasolahang majeng turis daweg warsa 2026 bulan Januari, antuk galah siki tengan jam. Sesolahan kamargiang ring jaba Pura Puseh, Batubulan, ngawit galah 6 kantos tengah 8 wengi. Sesolahan kadulurin antuk tokoh Déwi Sita kapandung Rahwana, kanan genah tur dekorasinyané mabinayan. Désa Adat Batubulan nyuguhang kaagungan gapura Pura Puseh klasik antuk nguningayang wisatawan ring kahanan Baliné nguni. Kawéntenan 28 obor anggén sunar pinaka ciri khas kecak. Ring sesolahan inucap nénten nganggén sound system. Wusan sesolahan kecak Ramayana, wau kasolahan kalih pragina Sang Hyang Dedari, cihna sesuunan krama Batubulan, kalih pragina kasiratin tirta olih pamangku pura kantos karauhan. Wusan punika, kasolahang Sang Hyang Jaran. Sang Hyang Jaran karauhan raris macebur ring tengahing agni sané sampun kasiagayang. Gabungan tari kecak miwah api raris kabaos tari kecak api. Pangelola pertunjukan Déwa Darma maosang, sesolahan sané kasolahang ngabungang tari profan miwah sakral, kajangkepin banten upakara miwah pamangku. Sesolahan punika patut kasolahang nénten anutin pangrauh panonton. Indik arga tiket dané maosang, kenik 12 sawilang wisatawan. Seka tari kecak api kawangun Désa Adat ring Januari nilintang, sané rauh saking pragina wreda miwah sané muda. Désa Adat taler sampun regenerasi pragina antuk kaderisasi, antuk namiang budaya miwah adat ring Batubulan. Sepi tamu atau tidak ada pun apa juga? Tetap kita jalan. Yang penting ada penonton, memargi sampun. Oh, iya. Kebetulan yang mungkin musimnya agak sepi, nah, saja. Kalau memargi demen, gitu. Iya. Napi keunggulan seka kecak itu? Nah, niki kan tiang madué tari api, niki spesial. Mungkin jarang yang ada tari fire dance yang itu. Kapan dipentaskan nika biasanya? Ah, tiap hari wénten. Oh, habis kecak? Nanti di sesi terakhir. Oh, sesi terakhir. Tari api. Tari api nika profan napi sakral, Pak Déwa? Ya, sakral. Karena ada rentetan ritual upacaranya kan, pakai pemangku juga. Oh, tapi bisa dipertontonkan? Bisa. Ya. Ini kan tari api, bukan tari sakral. Tari api. Oh, ya. Tari api namanya, ya? Iya, tari api. Kecak. Lianan punika, wisman saking Jepang, Tsuchida miwah rabi, marasa bangga tur kagiat ngaksi budaya Bali. Ipun seneng ngaksiang tari kecak api, tur maosang pacang mawali rauh antuk ngaksiang seni inucap. Lagi? Gimana soal budaya Bali? バリの文化はどう すごく神秘的で綺麗でいいと思います。 Désa adat ring Bali, mangdané kreatif nyuguhang sesolahan mangdané sida munggah dados objek wisata. Yéning sampun madué ciri khas, para pamandu wisatawan maosang, tari kecak api Batubulan pacang dados paket wajib majeng wisatawan ring Bali. Cueca, Bali TV.